Ӕппӕтадӕмон ӕхсӕнадон змӕлд Иры Стыр Ныхасы уӕнгтӕ фембӕлдысты Цӕгат Ирыстоны хъӕуты цы дзуары лӕггадгӕнджытӕ ис, уыдонимӕ. Ӕмбырд сарӕзтой Хетӕджы къохы. Архайдтой ма дзы парламенты депутаттӕ ӕмӕ ӕхсӕнадон организациты минӕвӕрттӕ. Ныхасы сӕр уыди сӕрмагонд уагӕвӕрдтӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уый, стӕй ныр цы дзуары лӕгты равзӕрстой, уыдон сӕ бартӕ куыд ӕххӕст кӕндзысты, уый. Бӕлвырддӕр ма Хетӕджы дзуары архайдыл дарддӕр куыд араздзысты? Сӕ бартӕ чи радта, уыцы дзуары лӕгты куыстӕн скодтой хатдзӕгтӕ. Мах уыцы нӕ хъуыдытӕ сӕ разы рывӕрдтам. Цӕимӕдӕр, чи зоны, сразы уой, цӕмӕдӕртӕ не сразы уой, йӕ хъуыды хой мидӕг у йӕ бындур. Ӕвзӕрст стут, хъӕутӕй ӕвзӕрст стут ӕмӕ дарддӕр хъуамӕ уынаффӕ кӕнат йӕ цӕрӕн сымах. Дарддӕр дӕр афӕдзы афӕдзмӕ ӕвзӕрстысты ӕмӕ афӕдзы фӕстӕ та, чи зоны, ног кӕй равзарой хъӕутӕ, уыдонмӕ ратдзысты уыдон дӕр сӕ бартӕ. Ёсы уынаффӕимӕ, ёсы хъуыдыимӕ ӕрбацыдыстӕм. Мӕ сӕйр мӕнӕ сӕхицӕн амидингӕнӕг равзӕрстой. Хицау нӕ, хицау дзы хъуамӕ ма уа, фӕлӕ амидингӕнӕг, мӕнӕ сӕ чи рымбырд кӕндзӕн, мӕнӕ сӕ чи амидин кӕндзӕн цыдӕр хъуыддӕгтӕм, цыдӕр уынаффӕтӕ рахӕссынмӕ сӕм чи фӕдзурдзӕн, ахӕм лӕг сӕхицӕн равзӕрстой. Мах дзы ницы бар дарӕм уыцы хъуыддӕгтӕм, фӕлӕ сын сӕхи бар бакодтам ӕмӕ сӕхицӕн равзӕрстой ӕмӕ сӕ дарддӕр сӕхи бар бауагътам.